défrichir la nature embrasée. Ses cheveux d'ébène exprimant leur rosée. Pose au sommet des monts ses pieds silencieux. Les mystères des nuits exaltent les cœurs chastes. Ils sentent s'ouvrir comme un embrassement qui, dans l'éternité de ses caresses vastes, comble tous les désirs, dompte chaque tourment. Le parfum de la nuit enivre le cœur tendre. La fleur qu'on ne voit pas des baumes plus forts. Tout sens est confondu, l'odorat croit entendre. Aux inutiles yeux, tous les contours sont morts. L'opacité des nuits attire le cœur morne. Il y sent la plaie, l'affinité du deuil. Et le regard se roule aux épaisseurs sans bornes. Des ombres, mieux qu'aux cieux où toujours veille un œil. Le silence des nuits pense l'âme blessée. Des filtres sont penchés, des calices émus. Et vers les abandons de l'amour délaissé. D'invisibles baisers lentement se sont mus. Le calme de la nuit rassure le cœur triste. Il y sent déferler comme une charité pour tout ce grand orgueil qui, tout le jour, persiste, mais qui n'ose fléchir que dans l'obscurité. Le charme de la nuit éclaire l'âme sombre. Elle y voit mieux en elle au déclin des clartés. Elle y sent mieux en soi s'éveiller la pénombre. Où sommeillent encore les saintes vérités. La bonté de la nuit caresse l'âme veuve. L'isolement de tout la reconnaît pour sœur, et, comme un hyménée à la tendresse neuve, des ténèbres émanent et sort de la noirceur. Pleurez dans ce repli de la nuit qui soupire, vous que la pudeur fière avouée à l'œil sec, vous que nul bras ami ne soutient ou n'attire, pour l'aveu des secrets, pleurez, pleurez avec. Avec l'étoile d'or que sa douceur argente. Mais qui veut bien, là-bas, laisser ce coin obscur, afin que l'œil tarie d'y sangloter son chant, dans un pan du manteau qui le cache à l'azur.